थानाय सारकिसो सिगां Tipra Motha Yakarwi khung thamsiba nukuni borok rok BJP ni bana rong kahini kokyo aimong ngani apati muti kok Phirokkha Chorilam RD block ni Tipra Motha rok koktoma thuni buskango saka BJP jepok awai tongo abo belaino tatal tamori hinba khungsan nukuni se BJP Bodolo habo eba bana rombo tomungno omo haike thokai kok awaimong khlaike buskangni salo meeting misil kami wo kharikla ni damro murika Tipra Motha Asal simia kami wo thangai puntok rinai omok somok rinai kinai BJP borokno khiyok prangna nai tongo kinai bo kok sitaka Pulyano Swrangchati media no belaina Awaimano te oro manjaknai ani YTF ni member sini takuk Sanjoy te ani award ni monitoring member sini Babsa Sumon te oro district ni member sini borom gonang takuk okra sini Daprobat te advisor ni ngine manjaka borom gonang Kaka Nores Deborma tini sengo press meet ma buskango ma phamini karon hangkangke miyao je sino 2 nong wato Soilam Bidhan Sabhani je 2 nong wato je BJP rok miya je goro sabha khlaitanibo je 35 nukung family Tipra Motha ni BJP o joining khayone je fake news khlaimani abono tuino sengtine oro kisa kok Phirokkha ni hine seng o press meet buskango ma asuka oro tinio sanamusungo kokhe mo haise seng nuka miyani je borok ni joining program BJP rokni a joining program o matro only one family sini Tipra Motha ni ngai borok ni thanio miya o joining nugo phiaba borok oro Phirokkha je 35 nukung aro actually borok nai kenke aro jotono BJP agio je khlai tongnai ro phiaba sini Tipra Motha ni ngai ekta family no aro miya joining na honaine seng nukha gamba ganya angkok Phirokkha namuchungo omo hai fake news jebabe borok kami amchiyo goroa meeting goro sabha naine tinio je khlaine sini Tipra Motha no komjor khlaina naimani abo hai fake news no seng sajak yanginyo tinio press meet ma khlayo omo hai fake news jodio khlai tongkangke BJP ro next time borok o 2 nong wat sutarmora bisini o 2 nong wato borok misil meeting haike ba goroa meeting khlainani borok jaga manglak seng baidongnai borok no kasunani bagai tamni bagai kasunai ingkangke seng omono sanamusungo tini je fake news 35 nukung asole aro tatal kok silsaka borok je joining khlayo mani aro e matro one family se joining khlayo miyao phiaba borok Phirokkha 35 nukung abum bagino seng baidongnai next time jodi borok omo hai fake news khaitong gangke seng borok ni upuroi borok no seng oro misil meeting haike goro sabha khlairia khlainani baddo seng Tipra Motha asugui tonglak seng badongnai borok ni upuroi seng omo hai meeting rok borok no sujog riya khlainani bagai seng Tipra Motha o prosto dongnai gangte kaisa sanamusungo je a jago je सबका साथ सबका विकास ni kok samani 2018 o jepuro IPF ti BJP jodongai sarkar chakha apuro sini deputy CM tabo borom gonang Jishnu Deborma Mahachoy bo sino lama tinyo bo lama korowine o lama tinyo bo tini gari baiko usko tuwine bo kintu bi o booth center no naithanga phiaba tini seng nugo sino lama tabo porjonto দীর্ঘদিন 30-35 বছর রঙই দङ তাবো পর্যন্ত ইঠাইসাবো খেগলাই জায়গা আর কোনো পিস পাকা রাস্তা খাইজাংনাই নিবো কোনো উদ্যোক্তা করে গে তিনি বাহাইকে অ জাগাও BJP রক सबका साथ सबका विकास नि कक्सा आबुम बागैनो आं सानामुचुंगो तिनि Tipra Motha जों 2021 नि जे एडिसि इलेक्शन जे क्षमता फाइमानि यागुलो किसा जों ताबोको जामानसाक सुजुग सुबिदा रइ दङ nge tini borok ne akogno Phirokkha bagino sung tino press meet buskango ma Phaikha
abon bagai nang o channel no nai tong nai ta khuk tai bukuk song no koine musungo norok tabugo norok ni jora tongko norok khai ki philui ha dofa ni bagai sini dofa komuri tongmani hoite norok busiui norok kifli samung kaham khlainani dofa ni samung tangnan bagai norok nang request khayo norok omohai je para paro habai je tatal kok silsamung এক পরিবার no 35 পরিবার nei marok no norok bondo khaineng te ar norok khani hai dofa generation to generation komrei thanani hoite norok obono chinta khlai norok khaki philei Tipra Motha Maharajani je naisik mau phainani bagai ang norok no koijao te bisi kok sagla tamninke je tini oro immediately emergency sengma phaimani karon ko mono je miawo BJP rok ni goro sobo ek family joining no 35 family nei mani abo belaino fake news tatal kok abum baginyo sengtino press meet o kok no Phirokkha baginyo sengtini oro asuklayo asukna hambai Swrangchati media takongno belakena wanama singsa mia 15 July je sutarmura bisini 2 number wato je BJP rok joining khayo hnai abo mon abo mitha abo kubuya abo BJP ni bongni সংগঠননি borokno sini 2 number wat ni borok 25 পরিবার কখনো রিয়া আবো সোচাল কক আবো কুবুয়া আবনো তাকুকতে খুক সংম মনো তুইনাই কোনো খাবাইনি ক্রৈ সিনি মথা থানসানো সবাইনার বাগে বড় হয়রানি খাইনা নাইও আবনো খাতা বাদি সিনি গগন সর্দার ভারাম 2 নম্বর সুতারমার বিসিনি 2 নম্বর ওয়াট সিনি Tipra Motha majority गोबां abono sini সংগঠনো সবাইনা বাগে বরক মহাই কত রকম ফেমিলি গুমানো abono তাকুকতে বুকুক সং মনো খাবাই হইনাই जों आगामी दिनाव सोंते बंगनो फनो बिनाय बंगसे सोंते बाबुके फंनानै नांनाय जों बरंनो सोंते वासे जदि महाय जदि मिथ्या आबो खालायनो बर प्रचार खायगाके जों बंनि बागै जों कायसा पदक्षेप नाना जों प्रस्तुत नानाय ते कायसाखौ जे बरक जे मिथ्या कक सामानि 25 परिवार टोटाल परिवार से सिनि अ 2 नम्बर बातो 35 परिवार BJP केरै अर सिनि Tipra Motha गोबां आकक कुबुया आबो सया आबोन बागै जतन आं अनुरोध खायजाओ अ ताकु बुखरक जे नाय तंनाय Swrangchati आबरक अमो जों जे सामोन आबो से कुबुय अकक बंगलाबो मिथ्यासै आसक सायनान कक बाय बेलाय केना हामबाय सिनि ताकु Swrangchati media channel no kok hingke mohai je miani BJP rok meeting khainai sini 2 number wato jeta Tipra Motha ni 35 family joining khayo mane abo ekdom mithabadi bongnaba ekdom fake news sinoro bongni je mia joining program khaimani aboni photo rogo tongo puruk tongo sini parani borok aro kono 35 family ni borok se nukjaya sini parani borongoi tongoi sungtangai sinia tongaba masa kreitei sung bongna programo sabo manjaka abo jotonon sung sinija tei aboni bisingo bongni je agini je bongni je BJP supporter bongni borokno bongnaro kuthumlainai borok bana romlainai Phirokkha monse baratei BJP rongi tei kuno mungsa false khlani rajniti thungjanai jaga krikha bongi o Tipra hawok je sini edise alagaro sin Tipra sarang no emon babe thakayo borok ayang tamnai mondol hanai direction jago kubuni dofani borok bai sini borok nongke yang para o gujob saro hoinai borong mithabadi prosar khlainai Tipra o sini Tipra hasteo sini tongko songtongnai sini 19 dofa borok no hoirani phanangai dong aboni bagai जों अकंनो जों एकदम बिसास जाया जारा सिनि
Tipra hawa 19 দফা lukurok o Swrangchati ni bisingtei je miyani fake news BJP o joining khaimani abono kono bisas tasadi sing ব্যক্তিগত srai ke sing tinio media ni busango phai sakalayo abo kundino Tipra Mothani 35 family bongni BJP thani kebo joining ria sini parani borok sing siniwo ekdom face to face sini noksa noborai takuk bukuk sini para thangsabla sing jotonon sinijak oro kebo koroi tei borok o jaga o kaisa kanai ngai mano tangke a jaga pun wak tok lup funugoi lun ruano polti tok rinani bagai abahai lup funugoi ba khudro ব্যবসা bank rogo rinani hne abahai rok borok koto kisu family talangmano sengap tirongno bisasana ni pogya sin Tipra Motha majority ingjak sing bubagrani logi jotono thangsake yapi karake selaijak phan thonlaijak bobishot thinang ni bagai sing 2023 ni bagai sing mono bubagrani thani sing sarai ke logiri thanai sing sini Tipra Motha sini sutarmora bisini ngai 2 number wata sing asuk joratoi sing krak ke phan thonai tonglai sing buskangni dinabo tebo mohai gujob meeting bongni joining program no kangke sing aborong no sing naisigi tonglak sing bada